Setelah menguasai pengurangan dengan benda, sekarang saya akan coba dengan menggunakan jari. Tentunya kita kembali lagi ke penjumlahan 5, 4, 3, 2. Jika anak sudah paham dan sudah hafal dengan pasangan bilangan, tentu akan sangat mudah masuk ke pengurangan. Karena 5 kurang 1 adalah 4, 5 kurang 2 adalah 3. Mereka pasti ingat pasangan bilangannya. 4 kurang 2 adalah 2, 4 kurang 1 adalah 3. 3 kurang 1 adalah 2, 2 kurang 1 adalah 1. Tetapi ada beberapa anak yang memang agak kesulitan untuk menghafal pasangan bilangan. Kita akan ulang lagi dengan menggunakan jari. Misalnya kita mulai dengan 2. 2 dikurang 1 artinya 2 ditutup 1 menjadi 1. 2 dikurang 1, 2 tutup 1 menjadi 1. Untuk 3 adalah seperti ini. 3 dikurang 1 adalah 2, 3 dikurang 2 adalah 1. Diulang-ulang sampai anak betul-betul memahami pengurangan ini. Ya. Kemudian 4. Jarinya harus tetap seperti ini, jangan berubah. Supaya anak tidak bingung, karena kalau kita mengubah jari, anak akan bingung. 4 dikurang 1 3. 4 dikurang 2 2. Setelah mereka paham ini, kita lanjut ke 5. Jari 5. 5 kurang 1 ini yang ditutup. 4. 5 kurang 2 ini yang ditutup. 5 kurang 3 ini yang ditutup. 5 kurang 4 ini yang ditutup. Karena tadi awal mereka sudah tahu jari 1, jari 2, jari 3, jari 4, jari 5. Otomatis pada waktu mereka menutup, mereka tidak ada kesulitan untuk 1, 2, 3, 4. Ya, lakukan berulang-ulang sehingga anak hafal. Setelah itu, lakukan pengurangan. Anak-anak kalau bisa membayangkan jari mereka di kepala mereka. Saya akan coba Sania. Jadi seperti ini, 5 kurang 1, minta anak untuk membayangkan jari 5 di bayangan mereka. Jadi mereka membayangkan 5 di kepala mereka. Kemudian tutup 1. 5 kurang 1? Iya. Kalau anak bisa hafal pasangan bilangan, tentu bisa lebih cepat lagi. 5 kurang 1 pasangannya adalah 4. 1 adalah pasangannya 4 untuk menjadi 5. 4 kurang 2, bayangkan 4 di kepala tutup 2. 2. 2. Atau bisa juga 2 temannya berapa untuk menjadi 4? 2. 2. Ya, pasangannya adalah 2. 3 kurang 1, bayangkan 3 di kepala tutup 1. Berapa 3 kurang 1? 2. Lakukan latihan soal ini berulang-ulang sehingga mereka memahami dengan baik.